Dagiti SARSARITA ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Taerogi tayon ti SARSARITA tayo anapaulwan. Ti libro, arigalo ni Lolo Pablo. Nabayagan nga agsaksakit ni Lolo Pablo o Bing. Amo ni Dindo ti kasasaad ni Lolo na. Iso nga idi bakasyon, simurot daytoy kaninanang na ang mga sikaso kani Lolo na a Pablo. Kat sadyay na anaimatangan, amarikatan daytoy a bumangon. Adomot dagiti anak ni Lolo Pablo, ngam adda amin trabaho da, kat dida masango nga asikaswan ti amada. Iti may nga aldaw, kat. Tatang, mangagdak ka di. Mangag ka, anak ko. Intugot ko ti apo ko yu ani Dindo. Takayat na kayo kano ang makita. Adda ni Dindo? Wan tatang, bakasyon da ngamin, iso nga intugot ko. Dindo anak, umay ka dito eh. Lolo? Dindo, apo. Nasaya at mata nakaumay ka dito'y balay. Umay kayo bisitaan, Lolo? Dindo anak, dito'y kapaylaang taisaganak di kanin ni Lolom, Wan nanang. Nakapsut ako, apo. Nakos na upayan, di pa nagkita. Amok, Lolo? Kaya't ko ti rumuar nga agpainate. Mabalin ka niya tulungan na kabumangaw. Wan, Lolo? Tulungan kayo. Lolo? Mulayo ka di amin dagito'y kay kayo dito'y likod ti balayo. Wen, apok. Hindi ka pigpigsaak palang. Nagmula kami adwa. Iti day di Lola. Isumat lagayam nga do dagiti bilit dito'y kay kayo. Kaya't ko ngamin ide. Tumay agbasa dito'y. Kapresko ti amin. Ay, isumat lagayam nga nagado ti libro di tabalayo, Lolo. Nasam kayo gayam nga agbasa. Napintas na agbasa Dindo. May sakmat namin ide. Nagsursurat ka dagiti ato a libro. Kasta ka di, Lolo? Ipakitaktukan ka dagiti libro a sinurat ko. Wan, Lolo? Dindo, Apay, nanang? umay kayon kini Lolom, tamanganan ni Lolom. Iduron mo ta wheelchair na anak ko. Lolo, mapantayo ka nun. Agay-ayaban ni nanang. Nanang, pudno ka di aman nurat ni Lolo iti libro idi? Wen anak, idi saan pa'y anagretiro, kas man nursuro. Nagsursurat iti ado a libro. No kasta, nalaing ni Lolo. Wen anak ko, iso anak pagadal na dagiti kakabsat ko. Iso nga ita, mayatan ti biagda. Baknang dan. Iso asika, agadal ka na imbag. Tapno saan kanto nga agrigat, ha? Apay marigrigat ti panagbiag tayo. Idin to tabak ng dagiti dadoma kakabsat yo. Sa anak namin anagad-adal iti anak ko. Sa bali tinararamid ko. Nakibarbar kada ak, imbes nga agadalak. Kasta ka di, nanang? Wan, iso asika, agadal ka na imbagwan. Di naktultulada nanak ko. Wan, nanang? Tuladam ni Lulom, naisem nga agbasa iti libro. Dindo, apok. Kaya't ko abasaam na ito a libro. Siyak tinangisurat iti dayta. Para kadag iti ubeng dayta alibraw. Wen, Lolo,
Basta ton into nadaki di balay mi. Manipod ita. Ikan ka iti libro abasaem. Wen lolo? Ha? Adda bisita lolo? Amangan no ni Jingjing dayta. Kadwa na ni mami na. Naibaga na kahit nga umay da sumarong ka. Aywan. Ni Jingjing agpaiso. Kadwa na ni mami na lolo. Inaksabten. Jingjing! Dindo! At nakamat diti balay da lolo! Wen Jingjing! Dindo, nilolom ngay? Adday jay salas, ante. Urayin na kayo kini Jingjing. Busy ak iti trabaho tatang. Iso nga ita kami laang anak ka umay ka ni Jingjing. Bawatan ka, anak ko. At damot gayam ni manang ang mga asikaso kada kayo dito'y balayo. Inaldaw nga umay ni manang mo ni daw. Kadwa na ni Dindo. Iso lang nga rodon ti mga asikaso kada kayo tatang. Talaga nga awan panawon ko. Diyak mo't mabalin ti aglangan iti trabaho. Amok, anak ko. Narigat ngamin ti trabaho ti may sa manager, ti may sa kumpanya, tatang. Narigat, ken komplikado. Anya nga'y teraramidam diti balay ni lolo, Dindo. Adua, turtulungak ni nanang ang mga sikaso kini lolo. Kastamot at tulungak ni lolo abumangon, kan agtugaw. Mapan kami di tagarden. Amom, inikanak ni lolo iti libro. Libro? An-anuam nga iti libro? Ha? Di mo amo ti usar di libro? Puro internet itan. Computer ti pagbasbasaa. Kuna ni lolo, may mayat ka nun agbasa iti libro. Tado ti mamu amijay. Agay aya maklatan ay iti tablet kan computer ko. Awan mo't nga minigatang may iti tablet kan computer. Iso a libro langan ti basaag. Ay, kasta ka di? Jingjing! Umaykan! Agawid tan! Wan, mami! Oh, kasano nga'y Dindo. Agawid kami kanon. Nagbit kayo matan. Umay kamin tumanan. Kayat mo ka di, ipabulod ko kan kada ito yung libro. Jak kayat dayta. Jak kayat ti agbasa-basa iti libro. Manang, si kalaangan ti makaamo ko ni tatang. Awan ti oras ko ang mga sikaso kan kuana. Uwanan anya ngay nga rod, kat siyak mati asidag. Ada ka dinas ka nagatangan na kasapulan ni tatang? Ay naado ang ading ko. Kasapulan na ti maintenance na. Vitamins, kanti regular apa nagpa-check up na iti doktor na. Ay, sika kumapay lang ti manggastos kan kuana, manang. Pudnoan na nga to ti saad ko iti kumpanyami. Nagadumot ti utang ko anas ka nabayadan. Kat no kabarbaro man ang day talugan mo. Ay, utang day tamanang. Katnas kan abayada. Gusto pa lang deta pa nagbasbasam anak ko. Tamang rabi itapay. Malmalpasan dito yung basbasaag, nanang. Ituloy munton inton bigat. Sige nga, Rod. Inton bigat manan. Ha? Nanang? Agda nakasigpit a kwarta dito yung maudi apahanid ti libro. Kitaan niyo man. Manuda ito yung nanang. Nagaduday ta Sagsasangaribo anak ko. Kukuha nga ta ni Lolo dagitoy. Mala, tadamagag tukan ko na. Bay amtay dulin ko pay laang. Nanang, anya tinapasama ki ni Lolo. Apay nga imay ta dito ospital. Simrot ti sakit ni lolo manak ko. Iso nga intaray ko dito ospital. Kaya't ko makita kan makasarita ni Lolo. Saan na makasao ni lolo? Ha? Kaasimat ni Lolo. Wan nga rod anak ko. Iso nga ikararagta. Asapay la ko mata umimbag ni lolo. At mayawid tamatlaada ko. Anya tinapasama ka ni lolo, Dindo. At dapay lang di ospital. Kaasimat ni lolo. Marigatan ka nung agsao.
Ala, saan mo ka di asarungkaran ita? Sana mabalin. May pari ti ubi nga mapan di ospital. Ay, Wan Jingjing. Iso nga urayan talangan na makaruar ni Lolo di ospital. Tatang, mangmangagdakat Mga ka, anak ko. Kayat na kayo kano ang makasarita ni Dindo. Adda kayat na adamagan kada kayo. Anya dayta. Kuang amin tatang. Ado a kwarta tinakita ni Dindo iti maudi apanid ti libro nga intedyo. Anya ti kayat asawan da itay. Amo kadakkel ti gastos mo. Iti pa nangasikasom kanyak. Iso nga inranta kasinigpitan iti kwarta. Dayjay a libro. Para kada kayo. Dayjay a kwarta. Anya? Ket daytoy a libro. Isagot ko kan ni Dindo. Itan mo kan kuha na daytoy. Tatang, Parik na kadya kon agpayag. Nakapsot akon. Kahit amangan no jak batun makasarita ti apaw. awanan ni Lolo Pablo, Dindo. Wan nga rod, Jingjing. Ala, Dindo, kayat mo tagay ayam ta? Saan ko pa'y akayat ti agay-ayam? Apay ngay, Maladingit anak namin iti ipupusay ni Lolo Pablo. ay, kasta ka di? Umay ka, Jingjing. Oh, papanantangay. Mapantabasahan di libro nga insagot kanyak ni Lolo Pablo. Di mat imbagakken ka, nga awan asem ko nga agbasa iti libro. Mayat day di abasaan. Saanan? Mapanaklaangan itayan ni Mamik. Makamu ka nga rod. Inakbuludan di cellphone na, tagay ayamak. Itatanatayan ni tatang. Awanan ti aywana manang. Saan kan amarigatan? maano sakti mangaywan kini tatang ading ko. Ngam awan ti maaramidan tayo. Tadi tala sigurong tinagpatinggaan ti biyag na. Ado arigat mo kan kuana. Kan ado ti gastos mo. Saan na bale? Ano samnatan amanang? Aywan gayam. Libro ka no ti regalo ni tatang kani Dindo. Wan. Ngamjak pa'y naitad. Kayat ka din ni Jingjing ti libro. Ay, saan ana usum ni Jingjing iti libro manang? Itad mula ang aminan kani Dindo. Nanang, talaga naglaing ni Lolo nga agsurat iti libro. Dandanin malpas ko na ito'y basbasaat. Wan, anak ko. Regalo da ita, da dilulum kan ka. Isu arumbangaan na damwan. Nanang, addan nakasigpit papel dito'y libro. Nan, kita agman anak ko. Idi damo, adda kwartaan nakasigpit. Ita, papilmat. Mabit lang tabasaak. Kita inyo jay. Kita enta kano tidaan alakasan ni Lolong ijay silad na. Ay na, Dindo anak ko. Nagado a kwarta da ito nakadulin dito'y lakasan ni Lolong a Pablo. Aywan. Usaran ta da ito a kwarta. Tapno makaadal ka iti kayat mo a kurso. Day ti kayat ni Lolong a mapasamak, anak ko. Nasuorot nga rod ti plano dagiti agina.
kat nakaadal ni Dindo. Malaksid iti panagbalin na amanurat, nagbalin pa'y daytoy anabalegi nga inhenyero. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti SARSARITA tayo nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.